Tuatahi Chey, ngā mihi nui ki a tāua i tēnei ata, te otirā tēnei rangi whakahirahira mō te iwi Morehu, otirā te rironga hoki o tērā māreikura kuia Titewhai, wahine totohe, wahine whakapūmau i te Tiriti o Waitangi ahakoa ki hea, ahakoa ki a wai, kei kare kore, kei te he ngaromanga nui tēnei ki te ao Māori whānui tonu, neha? Āe, tika tāu, e tangi atu ana ā, ki tērā o ngā kuia kua riro atu, ā, me te mihi kau atu mō tana toe nui. Kua roa nei e toe ana, e, e wero atu ana, ā, i te kāwanatanga kia tū te mana motu ake i roto, o roto i, mā roto i te Tiriti o Waitangi. Nā reira, koia tērā kua riro atu, engari, māringa nui, ā, ka whakarerea tētehi whānau kaa. Kaa ki te kōkiri i ngā take o te mana motu ake, o te rangatiratanga, ā, kaa oki ki te āpai ake i ngā āhuatanga o te ao Māori. Nā reira, e mihi atu ana ki tērā kuia, kua tū ono atu anō ki tōna oa, otirā, kua ono atu anō ki tana tamaiti, otirā ki te iwi nui tonu.